Thaizing Bawipa thawhṭhan ni Zion Baptist Khrihfabu Bawipa tlang thiang ah hmunkhat te ah caan amah thangṭhat in hman khawh dingin lam a kan hruaitu Pathian cungah lawmhnak tampi ka nei. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hlathiang saknak in siseh, solo in khuaia in peknak in thlacamnak in hmunkhat te ah caan kan i hrawmmi hi tlang thiang ah caan a hmangmi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak ka nei i caan aa hrawmtu hmun dang ka dang in mah le inn lo hmunhma cio in aa hrawmmi cung zongah lawmhnak ka nei i caan ṭha ka co ve ca hrimhrim ah lawmhnak tampi ka nei ti kha tawi tein nolh ṭhan ka duh i cun a pahnihnak ah Khrihfabu program kan dihlak pumh khawh a si lo hmanh ah Khrihfabu program in veng le sang amah caan tete in nan i pumhnak ah caan kan hmang tikah Laimi Baptist Khrihfabu hna aiawh in CBC aiawh in nan dihlak Khrihfabu nan kut kan in tlaih hna ti kha nolh ṭhan ka duh fawn. Tutan peknak kong thawngṭha chimnak program Khrihfabu nih sawm si tikah kan boruak kan sining thil a laklawhmi ti ahcun tampi lakah caan hman khawh si. Pathian cungah lawmhnak ka neih lawng si lo khat lei ah kum 30 chung pastor ṭhaṭha, sayamah ṭhaṭha, saya ṭhaṭha, Khrihfa upa ṭhaṭha, nu upa ṭhaṭha, mino tampi nih kumpi kum 30 chung hruaimi le chimmi Khrihfabu sinah hin zei ngaingai chim awk a um hnga lo ti hi ka ruat. Ka tuak i ka hei chim ve ding hnga ka chim ve ding hi cu an chim ciami lawng te si ko lai. Theih bal lomi a um hnga lo, chim bal lomi a um hnga lo ti khi khat lei ah ka ruat ṭhiamṭhiam. Cun khat lei chim ahcun cucu si taktak. Kum 2000 leng a simi Khrihfabu nih kan tlaihmi a cathiang, kan zumhmi Pathian amah kha si, aa thleng lomi si. Amah belte chan a kal tikah, caan aa thleng tikah, thil sining tampi aa thleng lengmang tikah aa thleng lomi Pathian nih aa thleng bal lomi a Baibal Cathiang kha hmangin aa thleng zungzalmi zumtu hna vawlei ah khin a biathiang a thar a thar in a kan chimh khawhmi zong Bawipa nih a kan theihtermi zong kaa khat a si zongah kaa hnih a si zongah a um lai ti ruahchannak tu in tutan peknak kong thawngṭha chimnak caan kan hmanṭi ti kha nolh ka duh fawn. Tuzing Bawipa thangṭhatnak hi tlang thiang ah kan i hrawm dingin kaa thimmi cathiang tete ka rel lai. A pakhatnak ah Genesis dal 22nak caang 7 le caang 8 ka rel lai cu din 33 14 ka rel ṭhan lai. Genesis dal 22nak caang 7 le caang 8nak. Isak nih khan a pa cu ka pa tiah a ti. A pa nih cun hawi ka fa ti ka fapa tiah a leh. Isak nih cun mei le thing cu an um, sihmanhsehlaw khangh thawinak ca ding tuufa tah khuazei ah dah a si kun a ti. Abraham nih cun Pathian nih a khan te ko lai ka fapa tiah a leh i cuticun an pahnih cu hmunkhat ah an kal lengmang. Cang 33nak Abraham cu khua a hei hoi i tuukawng pakhat burbuk lak i a ki in a rak tan ko kha a hmuh. A hei fuh i a va lak i a fapa can ah khangh thawinak ah cun a thawi. Abraham nih cun hmun cu Abraham nih cu hmun cu Bawipa nih a khaan ko tiah min a sak i atu chan tiang zong in mi nih Bawipa tlang cungah cun Bawipa nih a khaan ko an ti tawn. A pathumnak Hebru cakuat dal 11nak Hebru cakuat dal 11nak caang 18 le 19nak. Pathian nih Abraham cu a rak thawh i, Tefa na ngei, na ngeih laimi cu Isak chung chuak hi an si lai, a rak ti. Abraham nih khan Pathian nih Isak cu thihnak in a thawhtan a thawhter khawh ko tiah a rak zumh i cu bantuk cun Pathian nih Isak cu thihnak in a thawhter ti awk a si taktak. Kan relmi Cathiang, kan lungthin, kan nunnak ah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek ko seh. Abraham le a fapa Isak an tuanbia tlawmpal tlawmpal kan hei chim pah lai i tawinak tete in. Pathian nih Abraham bia kammi cu miphun nganpi miphun tampi pa na si lai tiah bia kam. Miphun tampi pa na si lai tiah bia a kammi pa kha fa nei lo. Kannih cu Pathian nih miphun tampi pa na si lai tiah bia a kam le cangka in a si khawh ahcun fapa lawnglawng 12 hrawng neih kan duh tawn cu. Cucu kannih kan theology a kal duh ning cu si. Laimi nih kan uarmi theology zong cu Bawipa nih miphun lianpi fa na si lai, pa na si lai ti ti le cangka in a thaizing kip tu khi fapa 30 hna nei sehlaw tu chin hna 40 50 hna nei sehlaw ti hi kan duh colh. A palh cu ka ti lo nain caan tampi ah Bawipa nih a kalpi ning a bia a kalpi ning le kanmah nih Bawipa bia kan kalpi ning hna khi a caan caan ahcun a kalṭi khawh lo caan a um khomi si a um tawnmi zong si. Miphun nganpi pa na si lai tiah Bawipa Pathian amah nih bia a kammi pa kha fa ngei lo. Tuan ah ka chim bantuk khan kaa khat hnih kaa khat hnih kaa khat hnih kan hei lak cio lai. Fa nei lo i khat lei chim ahcun kha a biakam kha le an i ruahchan peng fawn. Fale a nei lo tikah a nupi Sarah Isaac a neih hlan te dah ti lo cun Sarai tiah auh si. Isak ka neih ding a si hnu lawnglawng ah Sarah tiah na auh cang lai ti kha si. A nupi nih cun salnu he khua rak khan. Fapa neih dingah Ishmael fapa an nei. Nain Pathian bia a kal ning ah Abraham le Pathian an i pehtlaihnak le bia an i ruahnak le rian a ṭuan a kalpinak le Pathian fialmi le Abraham kalpi ning ah Abraham sinah Bawipa nih bia a kammi cu fapa nei lai ti kha si peng ko eh. Miphun lianpi pa na si lai ti si peng. Rak tuak chom ve mi cu um ve cu a nupi amah Sarah lila nih a rak tuak tan ve salnu he Ishmael an nei. Nan kha Ishmael kha salnu Ishmael he an neihmi Ishmael le salnu ruang tu ah khin Sarah zong a lungre thei ṭhan i Abraham zong a lungre thei taktak in a um ṭhan timi kha kan hmuh ṭhiamṭhiam. A pakhatnak a nupi kha ka nupi si lo tiah Egypt siangpahrang pa sinah a va chim. Thih le a ṭih ruangah, tlaih le khih a ṭih ruangah Pathian mi a simi Abraham zong kha thih a ṭih ve tikah cun lih a chim ve ko. nan duh ahcun nan duh paoh lih va chim ko tinak a si lo. Pathian a si ve lo tikah chambau le pelh le ṭhelh le sual palh caan hi a um ve. Thih cu a ṭih ve tikah a nupi kha ka nupi si lo ti tawinak in a farnu a nupi si rua lo ti Egypt siangpahrang pa nih ṭhit aa timi laksawng tampi a pek hnuah a nupi si ti kha a puang ṭhan. Pharaoh Egypt siangpahrang pa nih Abraham cu a nupi cu Sarah cu a sinah a ap ṭhan ko nain Abraham nih khan laksawng a pekmi kha a khirh ti lo ai. A si lomi a chim i siangpahrang pa nih laksawng a pekmi lakah salnu aa tel ve cu. A nupi cu a khirh i Abraham nih laksawng kha khirh ti lo. Kha Genesis dal 12 ta kha va lak i a cheukhat thawngṭha chimtu hna nih Pathian fa cu maw lihchim zongah thluachuah hmuh si ṭhiamṭhiam hei ti. A si lem lo. Pathian fapu fanu fapa hna cu lih kan chim zongah laksawng kan hmuh ṭhiamṭhiam. Abraham khi zoh u, a lih a chim i Faro siangpahrang pa nih laksawng tampi a pek i salnu hna a pek. A si ngai dingmi te khi a lo. A si lo. Cu salnu a khirh lo tikah cu a khirh lomi salnu an hruaimi salnu an pawngkam ah a um ve lengmang tikah vawlei siangpahrang pa nih a pekmi salnu an pawngkam ah a um ve lengmang tikah Bawipa nih keimah nih kan pek lai timi fapa cu Bawipa nih tuaktan hmasa loin ha Sarah le Sarah nih a tuaktan cu salnu he. Cu salnu he an neihmi Ishmael a um tikah salnu Hagar le a nu Hagar le Ishmael ruangah Sarah zong a lungre thei em em ṭhan i Abraham hrimhrim cu a celh lo ding tiang a lungre thei. Genesis 21 nak caang 10 caang 11 kan rel tikah an lungre theihnak an thih dengnak kan hmu. Laksawng cu si ko nain Bawipa duhnak in comi si lomi laksawng kha khirh awk a simi laksawng kha khirh lo tein a kalpimi kha a caan a phak tikah cun lungretheihnak innchung khorkhar ah harnak buainak thlaici a zun ṭhan kha. Cutiang siseh law Ishmael a rak um ve ti kha ka chim duh ca si. Cu hnuah Sarah sin zongah fapa na nei lai tiah chim si. Abraham sin zongah fapa na nei lai, hi fapa chungin miphun nganpi a chuak lai tiah biakam si. Genesis 17 dal 15 16 kan rel tikah dal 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 17 cang 15 16 kan rel tikah miphun nganpi pa sinak ding kha bia kam ṭhiamṭhiam. Cu tik zongah Abraham nih zeitindah ti a tuak tikah cu miphun nganpi pa a sinak ding kong kha Ishmael in a si te lai tiah Abraham nih a ruah ṭhiamṭhiam. Cucaah khan Pathian sin zongah Abraham nih Genesis dal 17 caang 17 18 ah Bawipa Ishmael ka fapa Ishmael kha ṭha tein ka zohkhenhpiak ko a ti. Miphun nganpi pa Abraham si ding ahcun Ishmael kha ṭha te a dam hau. Ruahlopi ah Ishmael hna a thih sual ahcun miphun nganpi pa sinak ding lam a um ti lo ti a ruah ning cu si ve khat lei ah. Khat lei ah Bawipa nih miphun nganpi pa na si lai ti kha bia a kammi kha a zumh fawn. Zeicahtiah Pathian nih a chimhmi si. Bawipa he khua sa ṭimi, Pathian sinah bia a chim i Pathian nih a theihpiak. Pathian nih a sinah bia a ruah i Abraham nih fiang tein a hngalhmi a theihmi nun i hrawmmi Pathian he a kalṭimi a sinak nih khan Bawipa nih a chimmi bia fiang tein a hngalh i Bawipa nih a pekmi biakamnak zong kha fek tein cu a zum ve ko. Cu biakam a can ning ding kong tu kha a ruah tawnmi cu si ve. Voikhat zong si lo, voi hnih zong si lo, voi tam tuk Pathian nih bia kammi si ko. Isaac Isak cu an nei tikah Isak cu an nei tikah Abraham Genesis 22 nak a thawk in kan rel ṭhan tikah Bawipa ka um ko. Na fapa na ngeihchun fapa pakhat te lawng na neih na ngeihmi Isak kha hruai law Moriah tlang ah khan kalpi law kan hmuhsak lai mi khoika timi kha a chim dih lo. Kan hmuhsak laimi tlang kalpi law khanghthawinak hin ka pe tuah. Tampi a ṭial ti lo. I caan caan ahcun Kawl holh in kan chim a si ahcun ku chin hmasa. Mah zawn ruah lo pi ruah ahcun Abraham cu zumhnak a ṭhawng tuk i fawi tein a fa kha a lak i a kalpi khanghnak a pek aa tim ko ti hrawnghrang i fawi tuk in mah le mah zawn ruah lo pi in Abraham kha minung a si ve ti tuak loin ruah a fawite a si lem lai lo. Fapa pakhat te a neihmi si. Amah Sarah in a neihmi a chungchuak fapa ahcun fapa pakhat te lawng nih. Pathian zong nih cucu a timi si cu. Genesis dal 21 nak caang 12 nak ah Sarah in nih a neihmi fapa Isak chung hrimhrim in miphun tampi an chuak lai ti si. Fiang tein Sarah chungchuak Abraham fa Isak chung hrimhrim in miphun nganpi miphun tampi an chuak lai. Khatlei ah biakam cu Genesis dal 12, Genesis dal 17, Genesis dal 21 voi tampi Abraham miphun nganpi pa sinak ding Isak chung chuak hrimhrim in miphun tampi an chuak lai timi voi tampi Pathian amah nih bia a kam. Pathian biakam si. Abraham zong nih a zumh bak. Bawipa biakam cu a kam ning tein a pek ṭhanmi Isak chungin hi Isak chung hrimhrim in miphun lianpi miphun tampi a chuak lai tiah bia a kammi kha Abraham zong nih a zum bak. Cuti a zum ve i Bawipa he khuasa timi Abraham a nun a caan ah zeidah a phan ṭhan ti ahcun Abraham na fapa ngeihchun Isak kha kan Moriah tlang lei kalpi law kan hmuhsak dingmi tlang ah kal law khanghthawinak ka pe tuah. Hi ka lei ah Bawipa nih bia a kammi le hi ka lei ah Bawipa nih a fialmi rian hi aa kalh bak. Aa kalh. Isak cu that seh law, mei khang seh law, khanghthawinak cu pe seh law, zeitindah Isak chungin cun miphun nganpi cu chuah khawh lai? Bawipa nih a fialmi rian le Bawipa nih a pekmi biakamnak kha a zeiti hmanh ah a kal kho dingmi khi a lo lo. A kal kho ding bak kha si lo. Abraham nih a buaipi lo hika zawn belte ah. A biakammi kha fek tein a zumh fawn. Bawipa nih a fialmi kha tuah bak aa tim fawn. Conflict, contrast aa kalh maw ti ahcun aa kalh bak. Aa zulkhal khomi si maw si bak hlah. Fapa Isaac khangh thawi ahcun zeitindah miphun tampi cu Isak chungin an chuak lai. Biakam ah le tampi an chuak lai ti si. Fialmi rian ah le a um chunte pakhat te kha thah a si, meikhangh a si. Kan pumpak kan nunnak ah Pathian fanu fapa hna kan nunnak ah caan tampi ah kan innchungkhar ah kan Khrihfabu kan rianṭuannak le kan khuasaknak ah Bawipa nih a rianṭuannak ah Khrihfabu a kan kalpinak zongah caan tampi Bawipa nih bia a kan kammi le Bawipa nih a kan fialmi rian kha pehtlai lo ngaingai a lo i awlokchong khuaruahhar in kan um caan a um kho. A um tawn. A um kho rih hmailei zongah. Abraham nih a biakam le a fialmi a kalh bakmi zeitihmanh a si thiam lo dingmi tluk i ruahmi aa kalh bakmi kha a pahnih tein fek tein a tlaih. Zeicahtiah Bawipa sinin a ra ti kha fiang tein a hngalh. Cucu a biapi ngaingai. Bawipa sinin hi biakam zong hi Bawipa sinin a ra ti fiang tein hngalhnak ma um hlah seh law asilole na fapa ka pe tuah tiah fialnak khi maw fiang tein hngalhnak Bawipa aw hngalhnak um hlah seh law hi thil pahnih hi a pahnih tein tlaih awk a ṭha ti lai lo. Miphun lianpi a chuak lai timi biakam le na fapa ngeihchun ka pe tuah timi fialmi rian pahnih kha Pathian mi a simi Abraham nih a pahnih tein fek thup a tlaih khawhnak le a thihpi a nunpi a kalpi khawhnak a ruang le a hram cu zeidang a si lo Bawipa nih a ti timi kha fiang tein a hngalh. A biakam zong Bawipa sinin a ra fiang tein a hngalh. A fialmi zong Bawipa sinin a ra fiang tein a hngalh. Relational knowledge. Bawipa he pehtlaihnak thawng lawnglawng in fiang tein hngalh khawhmi Pathian sinin a rami bia kha hngalhnak a um lo ahcun hi bantuk caan a phak tikah mah duh deuhmi le mah serem deuhmi le hihi a si deuh men lai ti ruahmi paoh kha fek ṭhup tlaih i kan duh set lomi le kan uar tuk lomi le kan sian set lomi kha cu a si lai lo hihi cu ti hrawng i hei chia a fawite. Vawlei ah kan tuah hnga dingmi horizontal task kan ti khawh lai cu minung le minung karlak ah vawlei ah kan tuah hnga dingmi Bawipa nih a kan fialmi rian ṭuan dingmi hi van le vawlei aa pehtlai bantukin minung le Pathian thlarau le Pathian kan i pehtlaihnak in a rami hngalhnak lawnglawng nih hika i Bawipa nih a duhmi tuahnak kha fiang tein a kan tlaihter khawh. Abraham cu a fiang. A pahnih tein Bawipa sinin a ra ti kha a fiang. Hi thil pahnih te hi Bawipa he pehtlaihnak in a rami hngalhnak, theihnak si fiang tein a neih caah a fapa te kha thah dingin a kalpi. A fapa Isaac, Isak zong nih a chim kan relmi ah mei zong kan i ken ko ee, thing zong kan i ken ko a ti, a pa zong nih nam zong a ken ko. Hri he a ṭem caah khan an ken dih. Bawipa nih a fialmi cu na fapa kha kalpi law kan hmuhsak dingmi hmun ah kal law Moriah tlang kal hmasa kan hmuhsak lai dingmi tlang kal kal. Sal pahnih kha cu kan kal tak Moriah tlang. Tlang kha khanghthawinak pek ding tlang a neih tikah a fapa te lawng kha a hruai. Amah le a fapa a herhmi thil vialte tu kha an i put dih. An kal tikah fapa i halmi si cu. Amah belte hika zawn te Isak hi ngakchia te ti ah khin Bible ca nih a fapa te a si ca khan ngakchia tiah a hman ko zongah kanmah mitthlam ah khin ngakchia tuk kum hnih kum thum kum li nga phun hna i ruah ding si lem lo. Isak kha upa cang. A duh a duh lo ahcun a tli kho ding si cang cu. A ka pa hi bantuk maw na lungput hi a ṭha lo, keimah maw thah na ka timh a ti va sual pah seh cu a pa hmanh that seh thei lo. A risk dingmi hi a um pah cu. Isak upa cang. A fate a si ca khan ngakchia hei ti si ko. Sunday school kan cawn lio ahcun Abraham nih a hruaimi a fate kha vai tang khat hmanh a kai rih lo dawh si kum thum fate hrawnghrang khi a lo cu zeitindah Moriah tlang tiang cu mah fa cu hruai khawh lai i kha kha cu paci si zuk a suaimi paoh nih khin Bible an zoh lem lo tinak si ko cu. A upa cang. A duh lo ahcun ka kir lai ka duh lo ka pa. Keimah cu maw khanghthawi Pathian pek cu nemmam ti duh lo selaw kir khawh ding phun khi si a ṭhawng tuk cang. Nain ka pa zeizong vialte kan i put dih ti si ko cu a sullam cu thing kan i put mei kan i put nam zong cu aa ken ko cu hri zong cu aa ken ko cu ziah tu kan i ken ṭung lo khanghthawinak ding zei kan i tu kan i ken ṭung lo a fapa nih hal Bawipa nih khan te ko lai Laimi nih kan chim ngaimi kan uarmi cu Jehovah Jireh a si. Yahweh Jireh zong ti khawh ṭhiamṭhiam si. Bawipa nih a khan te ko lai. Abraham nih Bawipa nih a khan te ko lai tiah a ti lio ah hin tlang cung ka phan te lai i tukawngpi a ka pek te lai ti ruahchannak a nei lo. Laimi Khrihfa lawng nih mah ruahnak kan nei. Kannih thamtham cu Abraham kong kan rel ah khin khi tlang cung i tukawng Bawipa nih a pek dingmi kong tiang kan rel ciami si kaw kha tukawng a pek te lai timi rel ciami mitpi in kan rel cu aw. A pek te ko lai ti cu timi lungput in do kan rel cu. Kanmah lungput kha Abraham lungput le Abraham mit a kan ruat hoi cu. Abraham nih Bawipa nih a khan te ko lai a ti hrawnghrang ah khin tukawngpi hi a mitthlam ah a cuang lai ti phun hna in kan ruat cu. A si nemmam lo. Abraham nih a ruahmi ah tuu pakhat zong aa tel lo. Tuu pakhat hmanh aa tel lo. Bawipa nih a fialmi cu Bawipa nih a fialmi cu na fapa kha khangh thawinak in ka pe tuah a ti caah khan thing aa put, mei aa put, nam aa put, hri aa put, a fapa a hruai. Bawipa nih a fialmi tlamtling khitkhet tein a tuah dih hnuah Bawipa nih a khan te ko lai a ti. Zeihmanh tuah lo piin Bawipa nih a khan te ko lai timi si lo. Abraham nih Bawipa nih a khan te ko lai timi a timi cu Bawipa nih a fialmi vialte a tuah dih hnuah zeizong vialte cungah nawlngeitu Pathian amah nawl in zeizong vialte kan tuahnak si Bawipa nih a khan te ko lai a timi si. Nangmah kan thah lai ti selaw tlang hrim an phan lai lo cu. Le Abraham nih Bawipa nih a khan te ko lai timi cu Bawipa nih a fialmi vialte tuah dih aa timi a fapa zong a hruai, thing le mei zong aa put, nam le hri zong aa ken. Cu hnu lawnglawng ah Bawipa nih a khan te ko lai a timi a si. Bawipa nih a kan fial tikah Bawipa nih rian a kan fial tikah thluachuah pek a kan duhpiak tikah biakamnak tampi khat lei a kan pek i thluachuah zong a kan pek cia i asinain caan tampi ah Bawipa nih a kan pek ciami thluachuah le kan ṭuan hnga dingmi Bawipa nih kan tuah hnga dingmi a kan fialmi kha minung mit tiang lawngin zoh ahcun aa kalhmi a lomi thil tampi a um caan a um kho. Pumpak kan nunnak ah, innchungkhar kan khuasaknak ah, Khrihfabu kan rianṭuannak le kan nunnak kan khuasaknak ah a um kho. Asinain fiang tein kan hngalh hmasa dingmi tu kha Bawipa sinin a rami fialnak le Bawipa sinin a rami bia a si kha fiang te kan hngalh tu kha a biapimi a si. Cu a fiangmi nih cun Bawipa nih a fialmi lam kha tluang tein a kalpi ko. Tlang cung an phan, fapa cu pek taktak aa tim i thah taktak, meikhangh taktak aa zalh tikah Pathian nih Abraham a ti. Abraham, Abraham lungthin le a dirhmun kha Pathian nih pakhat te hmanh a hngalh khawh lo ruangah a si lo. Na lungthin kan hngalh a ti tikah Cathiang i tetti khanmi kha a si ko. Asinain mi lungthin a hngalh kho lomi Pathian tiah hrilhfiah sual ding a si lem lai lo. Asinain minung mit le minung ruahnak, minung sinak in Bawipa biakam le Bawipa rian fialmi aa kalh bantukin a um tikah zeitindah zumtu hna le Pathian mi hna nih an kalpi timi hngalhnak, theihnak tetti ca tu ahcun Pathian nih Abraham he an kalnak lam kha a kan hmuhsakmi si ve ko. Cucaah Abraham mitthlam a ummi cu tlangcung ka phan te lai i Pathian nih tukawngpi a ka pek te lai i ka fapa ai ah khan Bawipa nih a khan te ko lai timi kha tlangcung tukawng kha si lo. Bawipa nih pek dingmi a pek ṭhanmi kong kha a si lo. Abraham nih a ruahmi cu Hebru cakuat dal 11 caang 18 19 kan rel bantuk khan Pathian nih Abraham cu a rak thawh i tefa na ngeih laimi cu Isak chung chuak hi an si lai a rak ti. Abraham nih khan Pathian nih Isak cu thihnak in a thawhter khawh ko tiah a rak zum i A biakam cu Isak chungin fapa, fanu, fale tampi, miphun tampi chuak ding kha si a biakam. A rian fial cu a ngeihchunte fapa kha thah i pek ding si. Cu tikah Abraham nih a pahnih tein a tlaih. A fialmi ka tuah lai a ti caah khan a fapa thah ding kha si. A biakam a tling lai ti a zumh caah a ruah khawhmi cu Bawipa nih hi fapa te thah zong ka thah zongah Bawipa nih a ka fial bantukin ka thah zongah a biakam bantukin a tlin khawhnak dingah cun hi Isak hi Bawipa nih a ti Isak cu thihnak in a thawhter kho ko tiah a rak zum i cu bantuk cun Pathian nih Isak cu thihnak in a thawhter ti awk a si taktak. Abraham nih Bawipa nih a khaan ko lai tiah bia a chim tikah a ruahmi le a zumhmi cu a ka fialmi ka tuah lai, a biakammi a tling lai. Cucaah a biakam zong a tling fawn lai i a ka fialmi zong ka tuah fawn lai i cucaah a si hnga dingmi ti a ruah khawhmi zumhnak in a ruah khawhmi cu pakhat lawng a si. Tu a si lo. Pakhat lawng si. Bawipa nih a thawhter khawh ko ti a rak zumhmi Bawipa nih a thawhter kho ko tiah a rak zumh. Bawipa nih a tlang cungah cun khua a khan ko ti Abraham nih a timi a sullam. Bawipa nih a tlang ah cun khua a khan ko. Pumpak kan nunnak innchungkhar ah Khrihfabu nih caan tampi ah Pathian zeitin dah si khawh lai? Na dawtmi na fale innchungkhar siseh Khrihfabu siseh bia na kan kammi cu miphun nganpi a si lai i mi tampi i pa a si lai i luhchuahnak hmun a si lai ti biakam si ṭung i na kan fialmi hi aa kalhmi rianpi pei na kan fial hi tiah ruah ding caan tampi ko. Bawipa sinin a rami aw le bia a si komi le a fiang komi caah cun Bawipa nih a khaan hrimhrim ko. Pumpak kan nunnak ah Bawipa nih a khaan ko. Chungkhar kan nunnak ah Bawipa nih a khaan ko. Khrihfabu kan rianṭuan le kan khuasaknak ah Bawipa nih a khaan ko. Amah belte tuah hna seh ti a kan duhmi kha ralṭha te le zumhnak le ruahchannak in a biakam rit bu tein tuah hna seh tiah a kan duhmi rian tu kha Bawipa ruahchannak le a biakam zumhnak in kan kalpi kha Bawipa nih hlawh a tlinter tawnmi si. Cu hmun cu Abraham nih Abraham nih cu hmun cu Bawipa nih a khaan ko tiah min a sak i atu chan tiang zong in mi nih Bawipa tlang cungah cun Bawipa nih a khaan ko an ti tawn. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.